Ja. Hej. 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 Oh fuck, I left it on. That's from the sportive. I can take it off later. You still got your proper trailer? Aye. But I'll be keeping it. You're not selling it, right? This might be needing it. It's vegetable. No, you're just a fucking hoarder like your dad.